Урамӗсем симӗс выртнӑран, чӳречисем уҫӑ тӑнӑран кӗрсех тухас терӗм, тус-тӑван. Манӑн чӗрем ҫапла хушать, мӗн тӑвас? Аван-и, хаклӑ туссем, Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пыл пек тутлӑ сӑмахсемлӗ саламсем патне куҫар. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Чермӗш ялӗнчи Никоновсен ҫемйинче 1951 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗрремӗш хӗр Нина Николаевна Андреева ҫут тӗнчене килнӗ. Халӗ вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски ялӗнче пурӑнать. Шкулта вунӑ класс пӗтерсен повар-кондитера вӗренсе тухса ӗҫлеме пуҫланӑ. 23 ҫула ҫитсен Вӑрмар районӗнчи Пӑвакасси ялӗнчи Николай Валентинович Андреевпа мӑшӑрланса Кавалта столовӑй заведующинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӗсем пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ Нинӑн тӑхӑр мӑнукӗ сет. Вӑл тивӗҫлӗ канӑва Аниш столовӑйран ӗҫлесе тухнӑ. Хисеплӗ канура пулин те пушӑ лармасть. Эпир Нина аппана 70 ҫулхи юбилейпа саламласа ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, телей, юрату сунатпӑр. Шухӑшлани, ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Ачусем, мӑнукусем савӑнтарса тӑччӑр. Эпир сана хисеплетпӗр, юрататпӑр, санпа мӑнаҫланатпӑр. Саламлаканӗсем Валентинӑпа Тамара йӑмӑкӗсем, пирӗн ачасем, мӑнуксем, Нинӑн ачисем пур мӑнукӗ. Ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн ӑвӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн ӑвӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗневӗнне Мӗншӗн сутӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Хаклӑ редакци, ирӗк парсамӑр пире хамӑрӑн аннене, асаннене, кукамая Фекла Константиновна Рыбкинӑна 90 ҫулхи юбилейпа саламлама. Пирӗн анне 1931 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче ҫуралса ӳссе пӗр ял каччипех Александр Павлович Рыбкинпа ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Халӗ ачисем пурте тӗнче тӑрӑх саланнӑ. Пирӗн анне кӗҫӗн ывӑлӗпе ялтах пурӑнать. Аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Вӗсем ҫичӗ ҫултах ҫуран ҫемйипех Алтай тӑрӑхне тухса кайнӑ. Ҫуркунне тухса кайса кӗркунне ҫитнӗ. Чукун ҫул тӑрӑх тӑвар мӑклашкисем пуҫтарса, ҫӑкӑрпа ылмаштарса тӑранса пурӑннӑ вӗсем ҫул тӑршшӗпех. Тӑватӑ ҫулхи кӗҫӗн йӑмӑкӗ чукун ҫул ҫинче чирлесе вилнӗ. Ӑна вӗсем пытарса хӑварнӑ. Алтая ҫитсен ҫӗрпӳрт чавса хӗл каҫма ҫурт тӑваҫҫӗ. Анчах та инкек-синкекӗ кунпа пӗтмест. 1941 ҫулта вӑрҫӑ пуҫланать. Аннен ашшӗ вӑрҫа тухса каять. Вара вӗсем каялла кивӗ Ахпӳрте таврӑнаҫҫӗ. Ҫулӗсемпе ҫамрӑках мар пулин те пирӗн анне выльӑх-чӗрлӗх усрать, чӑх-чӗп тытать. Кашни кунах кӗсье телефонӗпе ачисем патне шӑнкӑравлать, ӑс-тӑн парать, ялти хыпарсене пӗлтерет. Аннене 90 ҫулпа саламласа илемлӗ юрӑ парнелесшӗн. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, ывӑлӗсем, кӗрӗвӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, 14 кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем, кӳршӗ-аршисем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан, Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Эпир чун савнӑ ҫыннӑмӑра Геннадий Алексеевич Шленкина чыслама васкатпӑр. Вӑл Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑнлӑ районӗнчи Кунтикав ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл мар. Геннадий Алексеевичӑн пурнӑҫӗнче те тӗрлӗ пулӑмсем сахал мар пулнӑ. Савӑнмалли самантсем те, хурланмаллисем те пулнӑ. Юратнӑ мӑшӑр, хаклӑ атте, асатте, кукаҫи пирки нумай вӑхӑт каласа пама пулать. Вӑл 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. 80 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Ачалӑхӗ ытти тантӑшӗсем пекех вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр ҫулсенче иртнӗ. Ашшӗсӗр тӑрса юлнӑскерӗн пур йывӑрлӑха хӑйӗн ҫине илме тивнӗ. Шкул хыҫҫӑн ял хуҫалӑх институтне вӗренме кӗнӗ, алла диплом илсен направленипе тӑван яла ӗҫлеме кайнӑ. Тӗллевӗсем патне ҫитме хӑнӑхнӑ. Салтакран таврӑнсан тӑван ялта зоотехникра ӗҫленӗ. Слава колхоз председателӗ пулнӑ, ял совечӗн ертӳҫинче те тӑрӑшнӑ. Яланах чунне парса вӑй хунӑ вӑл. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн тӗрлӗ медаль парса чысланӑ ӑна. Грамотӑсем те нумай. 1976 ҫулта колхоз куҫса ҫӳрекен Хӗрлӗ ялава тивӗҫнӗ. Ҫак пулӑмра Геннадий Алексеевичӑн тӳпи питӗ пысӑк. Каярах вӑл Слава колхозӑн ертӳҫи пулнӑ, Чӑнлӑ районӗн хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫнӗ. 1970 ҫулта Раиса Кирилловнӑпа мӑшӑрланса ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Нумаях пулмасть ылтӑн туй кунне палӑртрӗҫ. Виҫ ача, хӗрпе икӗ ывӑла ҫуратса ӳстерчӗҫ. Пӗлӳллӗ пулма, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшрӗҫ. Халӗ ҫичӗ мӑнукпа, икӗ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнаҫҫӗ, вӗсене чӗререн юратаҫҫӗ. Ҫемье пуҫтарӑнсан яланах хаваслӑ, чунра ырӑ. Эпир аттепе тивӗҫлипе мухтанатпӑр, ӑна сумлӑ уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Саламлаканӗсем Раиса мӑшӑрӗ, хӗрӗпе ывӑлӗсем, хӑйсен ҫемйисемпе, сӗтел хушшинче ларакан тӑванӗсем. Аван-и савнӑ ҫыннӑмсем, ытарайми тӑванӑмсем, сире курсан чӗрем юрлать, телей ҫуначӗ хушӑнать. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Хирте ӳсет хитре чечек, чипер ӳсӗрте ҫавӑн пек. Хакли кам пур-ши сирӗнтен, упрасчӗ туслӑха куллен. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Кун-ҫул килет пӗрре кӑна, хавассӑн ирттерер ӑна. Епле пулсан та самани, пиртен мал ӗмӗтле кашни. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, хунямана, асаннене, кукамая, Антонина Степановна Ивановӑна 85 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн анне Вӑрмар районӗнчи Кӗтеснер ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӑл вӑрҫӑ ачи пулнӑ. Хурлӑхне сахал мар курнӑ пуль пирӗн анне. Ҫамрӑк чухне вӑл чукун ҫул ҫинче ӗҫленӗ. Ҫитӗнсе ҫитсен анне Вӑрмар районӗнчи Анаткас каччипе Виталий Иванович Ивановпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫемье ҫавӑрсан Россия совхозра тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗсем пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ, пӗлӳ парса, пурнӑҫа ӑнланса пурӑнма, ӗҫе юратма вӗрентнӗ. Пирӗн атте сакӑр ҫул каялла ӗмӗрлӗхех пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Эпир аннене канлӗ ватлӑх, ҫирӗп сывлӑх, телейлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Санӑн чӗрӳ ӑшши пурин валли те ҫитет. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ уншӑн. Пире юратса ӳстернӗшӗн, тӗслӗх пулнӑшӑн, ҫемье ӑшшине упранӑшӑн, усӑллӑ канашсемшӗн эпир сана тав тӑватпӑр. Пыл хурчӗ пек ӗҫчен пулнӑшӑн, ырӑ кӑмӑлпа тараватлӑхушӑн хисеплетпӗр сана. Ҫын хушшинчи хисепӳ ан иксӗлтӗр. Иртсе кайнӑ кунусен ӑшӑ асаилӗвӗ сана малалла пурӑнма, тулли вӑй-хал парса пытӑр. Санӑн кашни куну савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса, ҫывӑх ҫыннусен ӑшшипе киленсе нумай ҫул пурӑн. Пуҫӑма таятпӑр, тав сӑмахӗ калатпӑр. Эс пурришӗн чунтан савӑнатпӑр. Санпа мухтанатпӑр, сана юрататпӑр, тулӑх пурнӑҫ, телей ҫеҫ сунатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑти-тӑхлачисем. Килсе кур тӑванӑм, тӑвану патне. Кунсерен кӗтетӗп кирлӗ мар парне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне. Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне. Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Вӑхӑтсем сахал пуль, ӗҫӳсем нумай. Кунсерен шутлатӑп сан ҫинчен пӗрмай. Асӑмран тухмастӑн, тунсӑх пуснӑ май. Килсе кур тӑванӑм, курманни чылай. Асӑмран тухмастӑн, тунсӑх пуснӑ май. Килсе кур тӑванӑм, курманни чылай. Ӗмӗрсем иртеҫҫӗ, ҫулӗсем шӑваҫ. Юхакан кунсем-ҫке канӑҫа памаҫ. Килсе кур тӑванӑм, юлайсан пӗр каҫ. Чунӑмра юлмалӑх манпала калаҫ. Килсе кур тӑванӑм, юлайсан пӗр каҫ. Чунӑмра юлмалӑх манпала калаҫ. Килсе пур тӑванӑм, тӑвану патне. Кунсерен кӗтетӗп кирлӗ мар парне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне. Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне. Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне. Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне. Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Анне кил-ҫурт ӑшши, атте пурнӑҫ тӗрекӗ. Атте-анне ҫумра чух эпир телейлӗ. Ҫӗр ҫинче чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аттене, ырӑ кӑмӑллӑ асаттене, ӑшпиллӗ кукаҫине, Елчӗк районӗнчи Лащ Таяпа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Владимир Васильевич Николаевпа ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1956 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ултӑ ачаллӑ йышлӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗ. Сакӑр класс пӗтерсенех Ҫӗнӗ Шупашкарти строительсен училищине вӗренме кӗнӗ. Унта вӗреннӗ хушӑрах Шупашкарти трактор тӑвакансен заводне купаланӑ ҫӗрте каменщик пулса вӑй хунӑ. Каярахпа водитель профессине алла илнӗ хыҫҫӑн икӗ ҫул Германи ҫӗрӗ ҫинче хӗсметре тӑнӑ. Тӑван яла таврӑнсан Володьӑна Слава колхоза шофер пулса ӗҫлеме чӗннӗ. Ҫапла ҫамрӑк каччӑна колхоз автобусне шанса панӑ. Ӑҫта кӑна пулман-ши пирӗн атте, ҫитмен ҫул хӑварман та пулӗ хӑйӗн пурнӑҫӗнче. Паянхи кун тивӗҫлӗ канура пулин те ача чухнех ӗмӗтленнӗ профессине алран ямасть, чунне парса ӗҫлет. Лащ Таяпари Андреев ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта автобус водителӗ пулса вӑй хурать. Ҫумӑр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман-и, пирӗн атте кашни кунах ҫул ҫинче, кашни кун руль умӗнче. Яланах ырӑ ӗҫ туса халӑха пулӑшма васкать. Ӑна тӑван ял-йыш кӑна мар, кӳршӗ ялсенче пурӑнакансем, районти тата республикӑри ӗҫтешӗсем питӗ хисеплеҫҫӗ. Владимир Васильевич ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑшӑн, нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ, грамотӑсемпе хисеп хучӗсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Унӑн мӑшӑрӗ Ираида Гурьевна ӗҫре вӑй-хӑват кӳрсе тӑрать, пулӑшса пырать. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗре кун ҫути илемне кӑтартса паянхи кун вӗсем ултӑ мӑнукӗпе савӑнӑҫ курса пурӑнаҫҫӗ. Аттеҫӗм, эпир сана ҫак паллӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Эсӗ пире чун-хӑват ӑшшипе вӑй-хал парса тӑратӑн. Эсӗ пурри пирӗншӗн чи пысӑк телей. Чирлемесӗр, кулянмасӑр нумай ҫул пурӑн. Эпир сана юрататпӑр, тав сӑмахӗ калатпӑр. Ҫавӑн пекех ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчи аслӑ ывӑлӗн Андрейӑн та ҫуралнӑ кунӗ пулать. Ӑна та ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Хисеплесе юратса саламлаканӗсем Ираида мӑшӑрӗ, Андрейпа Алеша ывӑлӗсемпе икӗ кинӗ, Надя хӗрӗпе кӗрӳшӗ, Кирилл, Виктор, Мария, Андриян, Ангелина, Ростислав мӑнукӗсем ял-йышпа мӗнпур тӑванӗ. Ача чухнех ӗмӗтленетӗн, ӳссе ҫитсен шофер пулма. Тӗлӗксенче те тӗлленетӗн, машинӑсем кашни кунах. Тӗлӗксенче те тӗлленетӗн, машинӑсем кашни кунах. Эпир паян хамӑрӑн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аттене, ытарайми пиччене, шӑллӑма, тетене, кӗрӗве, Чӗмпӗр хулинче пурӑнакан Степан Федорович Гордеева 60 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн хастар та пултаруллӑ тӑванӑм 1961 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Тутарстан Республикинчи Аслӑ Аксу ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл Нина Егоровнӑпа Федор Степановичӑн виҫҫӗмӗш ачи пулнӑ. Вӗсем туслӑ та килӗшӳллӗ ҫемьере ҫиччӗн ӳснӗ. Николай пиччӗшӗ, Елена аппӑшӗ, Галина, Татьяна Раиса йӑмӑкӗсем тата Виктор шӑллӗ. Вӑтам шкул пӗтерсен Степан Федорович салтак аттипе шинельне тӑхӑннӑ. Ҫартан таврӑнсан Тюмень тӑрӑхне нефть кӑларакан предприятие ӗҫе вырнаҫнӑ. Ҫакӑнта хӑйӗн пулас мӑшӑрӗпе Оренбург облаҫӗнчи Орск хулинче ҫуралса ӳснӗ илемлӗ пикепе Ирина Викторовнӑпа паллашнӑ. 1990 ҫулта ҫирӗп ҫемье ҫаврӑннӑ. Вӗсем 31 ҫул пӗр-пӗрне ӑнланса, юратса, килӗштерсе пурнӑҫ ҫулӗпе алла-аллӑн утаҫҫӗ. Федор ятлӑ ывӑлне тӗрӗс ҫул ҫине тӑратса аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Степан Федорович 39 ҫул пӗр улшӑнмасӑр ООО РН Сервис предприятире вӑй хурать. Профессионал пулас тесе Нефтеюганск хулинчи энергетика техникумӗнчен вӗренсе тухать. Вӑл хӑйӗн ӗҫне питӗ юратса пурнӑҫлать. Ӗҫтешӗсем те, тӑванӗсем те ӑна кӑмӑлӗпе уҫӑ, чунӗпе ырӑ, тарават пулнӑшӑн, йывӑр вӑхӑтра яланах пулӑшма тӑнӑшӑн чун-чӗререн хисеплеҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫак паллӑ кунпа салманӑ май ҫӗр ҫинчи мӗнпур ыррине, илемлине, ӑнӑҫу тата ҫутӑ раска сунатпӑр. Пурнӑҫу телейлӗ самантсемпе тулли, вӑй-халу ҫӑлкуҫ таппи пек иксӗлми, сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп пултӑр. Ҫын хушшинчи хисепӳ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Мӗнпур ӗмӗтӳ пурнӑҫа кӗтӗр. Сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр-тӑвар ан татӑлтӑр. Кӗрекӳ сана юратакан тӑвансемпе пуян пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗпе ывӑлӗ, Гордеевсен, Павловсен, Семеновсен, Романовсен, Евдокимовсен ҫемйисем тата ытти ҫывӑх тӑванӗсем. Мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савассин калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савассин калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савассин калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савассин калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Пурне те сывлӑх сунатпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный поселокӗнче пурӑнакан Зоя Ивановна Гусова хӑйӗн 70 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Шкул вӗренсе тухсан вӑл колхозра пӑрусем пӑхма фермӑна вырнаҫать. Ун хыҫҫӑн строительте вӑй хурать. Ҫӑмӑлах пулман ӑна стройкӑра ӗҫлеме. Анчах Зоя Ивановна ачаранах ӗҫпе пиҫӗхнӗскер пур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ӗҫлет. Унӑн мӑшӑрӗ пурнӑҫран ир уйрӑлса кайнӑ. Вӑл икӗ пӗчӗк ачипе тӑрса юлать. Ачисене пурнӑҫ ҫӳречне тӑратма ҫӑмӑлах пулман ӑна. Халӗ вӑл тӗпренчӗкӗсемпе, мӑнукӗсемпе тата кӗҫӗн мӑнукӗсемпе, тӑванӗсемпе, хӑти-тӑхлачисемпе, кӳршисемпе, пӗлӗшӗсемпе савӑнса пурӑнать. Вӗсем те ӑна пурте юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, ҫуралнӑ кунӗпе саламлаҫҫӗ, ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунаҫҫӗ. Эпир Зоя Ивановнӑна Светлана Асамат юрлакан «Шӗлттӗм-шӗлттӗм йӑмра ҫулҫи» юрӑпа саламласшӑн. Тутарстан Республикинчи Лениногорск районӗнчи Мичурин ялӗнче пурӑнакан хаклӑ аттепе аннене Валерий Викторовичпа Нина Егоровна Ивановсене Рубин туйпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Хаклӑ аттепе анне, ытарайми ҫыннӑмӑрсем, ҫемье ӑшшине малалла та тивӗҫлӗн тытса пыма сире таса сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, юрату сунатпӑр. Эпир ӗҫпе те, ырӑ сӑмахпа та пулӑшса пыракан аттепе аннене ҫемье уявӗпе, пӗрлешнӗренпе 40 ҫул ҫитнӗ ятпа саламласшӑн. Пӗр-пӗрне куҫ пек упраса, килӗштерсе те хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнакан мӑшӑра пур ырлӑхшӑн тав тӑвас килет. Ивановсен таса юратӑвӗн хӗлхемӗ ачисен ҫемйисене те, тӑванӗсене те пурӑнма хавхалантарса тӑрать. Вӗсем ултӑ ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Хисеплӗ аттепе анне, сирӗн ырӑ кӑмӑлӑр чун-чӗрене ӑшӑтса лӑпкӑлӑх кӳртет, йывӑр туйӑмсене сирсе ярать. Малашнехи кун-ҫул вӗсене ыррине те лайӑххине ҫеҫ пиллетӗр. Эсир чӗртнӗ кил вучахӗ иксӗлми ялкӑшса тӑтӑр. Чӗререн саламласа ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Пире никам та уйӑрайне, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларам, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савни ҫемьепе санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савни ҫемьепе санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫа туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫа туссем! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ Канаш районӗнчи Янкӑлч ҫарӗнче ҫуралса ӳснӗ хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Юрий Алексеевич Феофанова саламласшӑн. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче хӑйӗн 65 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Нумай ача-пӑчаллӑ ҫемьере Юрий Алексеевич тӑваттӑмӗш ача пулнӑ. Мӗн пӗчӗкрен хуҫалӑхри ӗҫсене тума вӗренсе ӳснӗ, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме хӑнӑхнӑ. Сӑпайлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ ача мӗн пӗчӗкрен спортпа туслӑ пулнӑ. Бокс вӑййине ытларах кӑмӑлланӑ. Шкул пӗтерсен Сарӑтури юхан шыв училищине вӗренме кӗнӗ. Кайран Волга-Дон сухогруз ҫинче ӗҫленӗ, унтанах ҫар хӗсметне кайнӑ. Тинӗс авиацийӗнче икӗ ҫул хӗсметре тӑнӑ хыҫҫӑн Шупашкара килнӗ. Нумай ҫул трактор заводӗнче вӑй хунӑ, чи пултаруллӑ бригадирсенчен пӗри пулнӑ. Темиҫе хут та ырӑ ята, хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Ҫав вӑхӑтрах куҫӑмсӑр майпа машинӑсем тӑвакан техникумран вӗренсе тухнӑ, хӑйне малалла спортра аталантарнӑ, маттур боксер пулса тӑнӑ. Хамӑр ҫӗршыв шайӗнче иртекен чылай ӑмӑртура хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнса медаль-кубоксем ҫӗнсе илнӗ. Темиҫе хут та Чӑваш Республикин ун чухне Чӑваш АССРӗ чемпионӗ пулнӑ. Тӗп хуламӑрта Комсомольски районӗнчи Хирти Сӗнтӗр ялӗнче нумай ача-пӑчаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ, хӑйӗн пекех маттур та ӗҫчен хӗрпе Галина Ивановна Скворцовӑпа паллашнӑ. Унпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ, икӗ хӗр ҫуратса ҫитӗнтернӗ. 1996 ҫултанпа вара ҫак ӗҫчен те хастар мӑшӑр ӗҫлӗ кун-ҫула малалла пӗрле тӑснӑ. Харпӑр хальлӗн ӗҫлекен предприяти пуҫарса янӑ. Паянхи кун та пӗрле алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Юрий Алексеевич пултаруллӑ ертӳҫӗ, Галина Ивановна вара мӑшӑрӗн шанчӑклӑ тылӗ. Хӗрӗсем те кулленех ашшӗ-амӑшӗпе юнашар пӗр ӗҫре. Светлана экономист, Наталья юрист. Ҫемьере тӑнӑҫлӑх хуҫаланни савӑнӑҫ мар-и тата? Хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем тата мӑнукӗсем вӗсен мӑнаҫлӑхӗ, шанчӑклӑхӗ, ашшӗ-амӑшӗн ӗҫне малалла тӑсакансем. Килӗшӳллӗ мӑшӑр пулнисӗр пуҫне вӗсем ҫывӑх тӑвансемшӗн питӗ пысӑк тӗрек те, шанӑҫ та. Кирек мӗнле йывӑр самантра та, хурлӑхра та яланах пӗрремӗш пулӑшакансем. Мӗнпур хурӑнташ-пӗлӗшӗсене, тус-юлташӗсене тарават кӗтсе илекен ҫынсем. Ҫакӑншӑнах Юрий Алексеевичпа Галина Ивановнӑна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Юратнӑ шӑллӑма, пиччене Юрий Алексеевича 65 ҫулхи сумлӑ юбилейпа пӗтӗм ӑшӑ кӑмӑлтан саламлатпӑр. Хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫурхи кун пек ҫутӑ кун-ҫул, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ таппи иксӗлми телей сунатпӑр. Пурнӑҫ тӑршшӗпех ачасенчен, мӑнуксенчен пархатар, тӑвансенчен хисеп, савӑнӑҫ курмалла пултӑр. Ӗҫтешсем умӗнчи ят-сум ан чактӑр. Пирӗшти яланах сирӗнпе пӗрле ҫӳретӗр, малашне те ӑна, унӑн ҫемйине Турӑ пулӑшса пытӑр. Юрий Алексеевича телей сунса саламлаканӗсем Феофановсен пысӑк ҫемйи, Вадим Алексеевич пиччӗшӗпе Галина Александровна инкӗшӗ, Вениамин Алексеевич шӑллӗпе Надежда Анатольевна кинӗ, Алиса Алексеевна йӑмӑкӗпе Борис Витальевич кӗрӳшӗ, пӗртӑван хӗрӗсемпе пӗртӑван ывӑлӗсем Михайловсем, Кондратьевсем, Кузьминсем, Грозев Николаевсем, тӑхлач хӑтисем тата ытти мӗнпур тӑванӗсем. Ҫамрӑксем алла-алӑн утаҫҫӗ, укӑлча умӗнчи улӑхпа. Вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, авалтан пыракан йӑлапа. Вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, авалтан пыракан йӑлапа. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма манса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма манса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Пӑла тӑрӑхӗнче саламаҫҫӗ, пӗр салху, пӗр хавас юрӑсем. Пӗр савӑнӑҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, халь хут купӑс калам кӗвӗсем. Пӗр савӑнӑҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, халь хут купӑс калам кӗвӗсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, укӑлча. Чап умне кӗҫӗр килсен. Ҫуллахи каҫ иртни сисӗнмер, шурӑмпуҫ савӑлать ҫутине, тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, тӑлӑнтармӑштарать савнине. Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, тӑлӑнтармӑштарать савнине. Ман хут купӑс сассием сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа, юррӑма тӑнланса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа, юррӑма тӑнланса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Хӗр чунне йӑлӑнса ҫавӑрмасть, юратмастӑн пулсассӑн каҫар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑс сассием сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа, юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа, юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Ман хут купӑс сассием сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа, юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа, юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ юратнӑ мӑшӑра аттене кукаҫуне Михаил Васильевич Хураськӑна 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Михаил Васильевич 1951 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Ашшӗнчен ир тӑлӑха юлнӑ пирки ҫамрӑклах пурнӑҫ тилхепине хӑй аллине илме тивнӗ унӑн. Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне вӗренме кӗрет. Унта пӗлӳ пухнӑ хыҫҫӑн тӑван колхоза таврӑнать. Нумай ҫул выльӑх тухтӑрӗнче вӑй хурать. 18 ҫул Хурамалти сӗт-ҫу фермине ертсе пырать. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн хисеп хучӗсем илме тивӗҫлӗ пулать. 1971 ҫулта пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ пикепе Надежда Николаевнӑпа ҫемье ҫавӑрса пилӗк хӗре кун ҫути парса ура ҫине тӑратнӑ вӗсем, аслӑ пӗлӳ панӑ. Аттепе анне паянхи куна тивӗҫлӗ канура пулсан та ӗҫсӗр пӗр самант та лармаҫҫӗ. Пире пулӑшас тесе картиш тулли чӑх-чӗп, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Пире яланах ырӑ кӑмӑлпа, вӗри апат-ҫимӗҫпе, тулли сӗтелпе кӗтсе илеҫҫӗ. Куҫ тулли телейпе вӗсем пире тата нумай-нумай ҫул савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Эпир хаклӑ мӑшӑра аттене кукаҫуне вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, ҫивӗч те пуян ӑс-хакӑл, иксӗлми вӑй-хал, канлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, пилӗк хӗрӗ, пилӗк кӗрӳшӗ, тӑхӑр мӑнукӗ, тӑванӗсем, хӑти тӑхлачисем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ. Ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Хаклӑ та хисеплӗ юратнӑ ҫыннӑмӑра, аттене, мӑшӑра, асаттене, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мӑн Этмен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валерий Иванович Ярабаева 70 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Валерий Иванович 1951 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Унӑн ӗҫ биографийӗ тӑван шкулта электрикран пуҫланнӑ. 1970 72 ҫулсенчи Инҫет Хӗвелтухӗнче ҫарта пулнӑ. 1974 75 ҫулсенче Ҫӗрпӳри культурӑпа ҫутӗҫ училищинче вӗреннӗ. 1973 ҫулта вара хӑй пӗлӳ илнӗ шкултах аслӑ пионер-вожатӑйра, музыкӑпа рисовани учителӗнче вӑй хума тытӑннӑ. Ӗҫленӗ хушӑрах пӗлӗве анлатас тӗллевпе Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухнӑ, чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекен дипломне алла илнӗ. Валерий Иванович 1976 ҫулта Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Римма Владимировна Кадаковӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. 1988 ҫултанпа Валерий Иванович шкул директорӗн воспитани енӗпе ӗҫлекен ҫумӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. Пуян опыт пухнӑ учитель вырӑнти депутата та темиҫе хут суйланнӑ. Ҫакӑ ӑна ял ҫыннисем хисепленине яланах ҫирӗплетсе парать. Халӗ юратнӑ атте тивӗҫлӗ канура ӗнтӗ. Апла пулин те пӗр вырӑнта нихӑҫан та лармасть. Иртен пуҫласа каҫченех тӑрӑшать. Кил картишӗнче нумай выльӑх усрать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана 70 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласа юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ҫывӑх ҫынсемпе савӑнса пурӑнма Турӑ сана тата нумай-нумай ҫул пиллетӗр. Чунтан хисеплесе илемлӗ юрӑ салам йышӑнма ыйтатпӑр. Сумлӑ уявпа саламласа мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗ, ывӑлӗпе кинӗ, икӗ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр тата кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашлӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашлӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, пирӗнпе чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, пирӗнпе чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗн те ҫывӑх ҫыннӑрсене ҫуралнӑ кун е ытти паллӑ уявпа ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлама кӑмӑл пулсан 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр. Чипер пурӑнӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.